Sa 18 kasagutan, magbigay ng mga halamang nabanggit sa Filipino folk song na Bahay Kubo. Ulitin ko, mga halamang nabanggit sa Filipino folk song na Bahay Kubo. 18 ang kasagutan. Umpisahan mo na. Jeff! Sibuyas. Ha? Sibuyas. Sibuyas is correct. Rose? Bawang. Bawang correct. Dang? Opo. Upo? Upo. Upo is correct. Carmen? Sigarilyas. Sigarilyas, tama. Bell? Sitaw. Sitaw, tama. Gojen? Bataw. Bataw, tama. Darren? Saluyot. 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 Lalim. Saluyot is wrong. Oh. Baka sa Canada, iba yung Bahay Kubo nyo. Saluyot. Iba English. Okay. Winnie, Ate Winnie, kayo na po. Patani. Patani, correct. Leia, Nanay Leia. Luya. Luya, correct. Go, Teddy. Kalabasa. Correct. EJ. Mustasa. Mustasa. Mustasa is correct. Mike. Singkamas. Singkamas, correct! Naku, isa lang ang natanggal. Si Darren lang sa luyot. Ano ba yun? Saluyot. Apay kasjay in saluyot and talong. O, kantahin mo nga Kantahin yung mo nga. Bahay Kubo. Hindi ko alam. Hindi ko siya alam. Kakantahin ng Madlang People. Bahay.